Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Junor 22 tarík, 2026. Sosal midiyar mazé kessú aze baze gal golfo ar búl informacon soraiyóre Koksbazaror Rohingya kemot ódde gerami elakar mazé ekkán ocánti toiyari gorédde ekkán riport faa giyé. ARSA ódde ARA r manúic ókkole onlainor mazé propaganda soraiyóre, hiyar baade Rohingya ókkolore 2017 salor mazé zaga diyóde, no háiyore hábaiyé de elakai manúic ókkolore mamlar mazé fácai bannán ham gorér buli kessú húfiya hóbor faa giyé de mutabek aziyar hóboror mazé onorár muúntu tuli dóijjum. Sosal midiyar mazé Rohingya Solidarity Organization, RSO hóde ibar lidarcipore target gorí hoek din dóri hoirani goríballa búl tottó ar misá hotá sorar. ARSA ódde ARA r gurúfor manúic ókkole onlainor mazé hoijja fásad solar, onlainor mazé propaganda solar, ziyánolla buli endilla hádesa óiye buli RSO r sapotar ókkole dabi gorér. RSO tonzimor fokkóttu yíanore ARSA ódde ARA r fuainde ziyán guzob soraiyé híyanore RSO tonzimor fokkóttu híyan rijekt gorí diyé. Ítara hoódde iín bekkún misá hotá. Tará maincóre buka banaibálla buli híyan gorér. Ítara hoitó sadde sosal midiyar mazé endilla uskainna-mulok guzob Rohingya komiunitir am maincór dilor mazé ekkán gulmal toiri goríbar ham. E misá guzobor zoriya kemor bútore cánti nosto ói zargói. Hoek din age dóri kemor bútore maramari, hottar dhoilla, hóraf ham soillé. Ehón rifuzi kemor murubbi ókkole hoódde kemor halot aró hóraf ói zargói. Endilla propagandar harone kemor halot agottú boro aró hóraf ói zargói. Rohingyar murubbi ókkole ferecani zahér gorí hoódde 2017 salor mazé lak lak rifuzi ókkol Bangladecor mazé aiccé. Ukiya ódde Tennafor elakai Bangladeci gorib manúic ókkole nizorá no hái añáráre zaga diyé, mozlum zati hísabe añárar fañsi diyé. Hítara añáráre izzot diyé, somman diyé. Añára ze somot no háiyore táikkilám, hé somot tará añáráre hábaiyé. Aziya beci afsusor bicoy óilde, kessú maincór búl informeconor zoriya, kessú maincór propagandar zoriya, córojontoror zoriya, ei foropokari, ei nirihó elakai manúic ókkolore aziya kemor dhoilla bodhoilla kúnor mamalat ódde hóraf mamalar mazé zoraiyóre fulice hoirani gorér. Rohingya murubbi ókkole e gótonar babojete beca beci ferecani zahér gorér. Rohingya ókkolor bútore honó hoijja bibador mazé zate estaniyo Bangladeci bái ókkolore tanatani gorá no za, yíanore matát raká foribó. Murubbi ókkole hoódde estayi gerami ókkolor ehésanore añára moot foijjonto yad raká foribó. RRB Newsor fokkóttu Bangladeci midiya bái ókkol, sosal midiyar kontent banade bái ókkolor hañsé ekkán mesej diya zadde ki buli hoilé, onorá kessú tiya foicár lubót foriyóre yátoba viewr acá gorí, zasai basai no gorí honó ulda falda hóbor sosal midiyar mazé aplod no goijjón. Ze honó toittó, ze honó informacon maincór samne fokac goríbar age honnán hoddúr sóhi, honnán asóli mamla, ar honnánor mazé hon zorito asé, camel asé, hín bála gorí tahakik gorí, zasai basai gorí, tar baade hóbor aplod goríban. Aijja hóbor óilde dur. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.